Leviticus bung 22. Thillat siangthouna. Huan Toupan Mosi a houpih a, Mosi leh a tapate kiangah, Gen inla, Israel suanten ka maa thillat siangthou kei adia seh tuam a latte uh zahtak takin sai uhen. Ka min siangthou ahih nin kha ding uh, kei Toupa ka hi. A kiang uah khang sawnsawnin na suante uh laka kuapeuh sianglou a ngaih a omin Toupa adia seh tuam a om thillat siangthou a naih leh ka omna apan satkhiakin a om ding, kei Toupa ka hi. Aron suan kuapeuh phak hiam, thil pawt nei hiam in a sian masiah thil siangthoute ne kei hen. Misi in a hihnit hiam, amah apan chi pawt peuh hiam, ahihkeileh amah a sianglou hisak thei bokvak ganhing khatpeuh khoih kha hiam, bangchibang sianglou khoih kha sianglou in a om ding hi. Huchibang khoih mi nitak lam tanin sianglou ahi dia, tui a a kisil kei leh thil siangloute a nek louh ding ahi. Nitum chiangin a hong siang ta ding hi. Huai khitin thil siangthoute a ne thei ta ding, a nek ding an ahih ziakin a kihihnin dingin amah sih a si hiam, gamsa in a balnen hiam a ne ding ahi kei, kei Toupa ka hi. Huaiziakin ka thuseh a zuih ding ahi. Huchilouin zaw a kihihnitna khelhmoh a kipuak ding a, a sihloh ding hi. Kei Toupa amaute hihsiangthoupa ka hi ngala, gamdang min thil siangthou a ne ding ahi kei. Siampu kianga gamta hiam, kiloh hiamin thil siangthou a ne ding ahi kei. Himahleh siampu in kua hiam suma a lei leh huai mi in bel a ne thei dia, a inn a piangten leng a ne thei sam ding uh. Siampu tanu in gamdang mi a kitenpih leh thillat siangthoute a ne ding ahi kei. Himahleh siampu tanu in ta neilou in meithai inn hiam, mak hiam a om a, a pa inn a a kik nawn leh a nungak lai mah bangin a pa nek dingte a ne sam ding hi. Himahleh gamdang mi in a ne ding ahi kei. Min theilou a thil siangthou a nek leh a mun nga a khen mun khat a koih behlap dia, thil siangthou pen siampu kiangah a pe ding hi. Israel suanten Toupa kianga a lat uh thil siangthou a thangbawl ding uh ahi kei. Ahihkeileh hiai thil siangthoute nein a tatlekna uh moh a kipuak ding uh. Hiaite kei Toupa pan ka hihsiangthou ta ngala, chiin. Pomtak thillatte. Toupan Mosi a houpih a, Aron leh a tapate leh Israel inkote teng houpih inla, a kiang uah, Israel laka teng gamdang mi hiam kuapeuh a thillat uh halmang thillat dia Toupa kianga a lat uh, a thuchiamna uh hiam, amah ut thu a thillat hiam lan peuhmahten santak na hih theihna ding un bawng hiam, belam hiam, kel hiam, a pa gensiat bei na lat ding uh ahi. Gensiat kai himhim na lat ding uh ahi kei. Hon pomsak thei lah ahi ngal kei a, kuapeuh thuchiam hih buching ding hiam, amah ut thu a a thillat ding hiam, lemna thillat kithoihna a gan hon laka hiam, a belam hon laka hiam, Toupa kianga lan taphot in pomtak a hih theihna dingin gensiat bei a lat ding ahi. Gensiat kaina himhim a om ding ahi kei. A mittaw, a guhtan, a khebai, meima nei, chibawk leh phak nei, Toupa kianga na lat ding uh ahi kei. Meia thillat dingin Toupa kiangah maitam ah na lan ding uh ahi kei. Ama ut thu a thillat dingin bawngtal hiam, belam nou hiam, a kan a vala om sahiang nei hiam, sahiang kimlou hiam bel na lan thei ding uh. Himahleh thuchiamna thillat dingin hiaite pom ahi kei ding. A chiltang dup hiam, kitam hiam, keh hiam, Toupa kiangah na lan ding uh ahi kei. Na gam uah huchibang kithoihna dingin na zang ding uh ahi kei. Gamdang mi apan lain huaite laka himhim na Pathian uh adia sehtuam an dingin na lan ding uh ahi kei. A siatna leh gensiat kaina a om ziakin pomsak theih ahi kei ding hi, chiin, a chi hi. Toupan Mosi a houpih a, bawngtal hiam, belam hiam, kel hiam a hong pian chiangin a pi kiangah ni sagih a om ding ahi. A ni giat ni apan a nunglamin Toupa adia mei a thillat dingin pom theih ahi ding. Bawngpi hiam, belampi hiam, a nou toh ni khatin na gou ding uh ahi kei. Kipahthu genna kithoihna dia Toupa kianga na kithoih chiang un pomtak na hih theihna ding un na kithoih ding uh ahi. Huai ni mah a nek bei ding ahi. A zing chiang tanin bangmah na sit ding uh ahi kei, kei Toupa ka hi. Huaiziakin ka thupiakte na pom ding ua, na zuih ding uh ahi, kei Toupa ka hi. Ka min siangthou na hemsak ding uh ahi kei. Israel suante lakah hihsiangthouin ka om ding ahi. Kei noute hon hihsiangthoupa na Pathian uh hi dia, Aigupta gam apan hon pikhepa ka hi, kei Toupa ka hi, a chi hi.